Et praeteriens vidit hominem caecum a nativitate, et interrogaverunt eum discipuli sui, Rabbi, quis peccavit, hic aut parentes eius ut caecus nasceretur? Respondit Iesus, neque his peccavit, neque parentes eius, sed ut manifestetur opera Dei in illo, me oportet operari opera eius qui missit me donec dies est. Venit nox quando nemo potest operari, quandio in mundo sum lux sum mundi, haec cum dixis et expuit in terram et fecit luton ex sputo, et linuit luton super oculus eius, et dixit ei, vade lava in natatoria Siloae, quod interpretatur missus, abiit ergo et lavit, et venit videns. Itaque vicini et qui videbant eum prius quia mendicus erat dicebant non hic est qui sedebat et mendicabat, alii dicebant quia hic est, alii autem nequamquam sed similis est eius, ille dicebat quia ego sum, dicebant ergo ei, quomodo aperti sunt oculi tibi, respondit, ille homo qui dictur Iesus, lutum fecit et unxit oculus meos et dixit mihi, vad ad natatoriam Siloae et lava, et abii et lavi et vidi. Dixerunt ei ubi est, ille ait nescio, adducunt eum ad Parisaeos qui caecus fuerat, erat autem sabbatum, quando lutum fecit Iesus et aperuit oculos eius, iterum ergo interrogabant eum Parisae quomodo vidis et, ille autem dixit eis, lutum posuit mihi super oculus et lavi et video, dicebant ergo ex Parisaes quida non est hic homo ad Deo quia sabbatum non custodit, alii decebant, quomodo potest homo peccator haec signa facere, et schisma erat in eis. Dicunt ergo caeco iterum, tu quid dicis de eo qui aperuit oculos tuos, ille autem dixit, quia profeta est. Non crediderunt ergo Iudae de illo quia caecus fuiset et vidiset, donec vocaverunt parentes eius qui viderat, et interrogaverunt eos dicentes, hic est filius vester quem vos dicitis quia caecus natus est, quomodo ergo nunc videt. Responderunt eis parentes eius et dixerunt, scimus quia hic est filius noster et quia caecus natus est, quomodo autem nunc videat nescimus, aut quis eius aperuit oculos nos nescimus, ipsum interrogate, aetatem habet ipse deseloquatur, haec dixerunt parentes eius quia timebant Iudaeos. Iam enim conspiraverant Iudae, ut si quis eum confiteretur Christum extra synagogam fieret. Propterea parentes eius dixerunt quia aetatem habet ipsum interrogate,
vocaverunt ergo rursum hominem qui fuerat caecus et dixerunt ei da gloriam Deo. Nos scimus quia hic homo peccator est. Dixit ergo ille, si peccator est nescio. Uno scio quia caecus cum essen modo video. Dixerunt ergo illi, quid fecit tibi, quomodo aperuit tibi oculos? Respondit eis, dixi vobis iam et audistis, quid iterum vultis audire, nunquid et vos vultis discipuli eius fieri, maledixerunt ei et dixerunt, tu discipulus illus es. Nos autem mossi discipuli sumus. Nos scimus quia mossi locutus est Deus. Hunc autem nescimus unde sit. Respondit ille homo et dixit eis, in hoc enim mirabile est, quia vos nescitis unde sit, et aperuit meos oculos. Scimus autem quia peccatores Deus non audit, sed si quis Dei cultor est et voluntatem eius facit, hunc exaudit. A saeculo non est auditum, quia aperuit, quis oculus caecinati. Nisi esset hic ad Deo non poterat facere quicquam. Responderunt et dixerunt ei, in peccatis natus est totus et tu doces nos, et ei ecerunt eum foras. Audivit Iesus quia ei ecerunt eum foras, et cum invenisset eum dixit ei, tu credis in Filium Dei? Respondit ille et dixit, quis est Domine, ut credon in eum? Et dixit ei Iesus, et vidisti eum et qui loquitur tecum ipse est. At ille ait credo Domine, et procidens adoravit eum. Dixit ei Iesus, in judicium ergo in hunc mundum veni, ut qui non vident videant, et qui vident caeci fiant, et audierunt ex Parisais qui cum ipso erant, et dixerunt ei, nunquid et nos caeci sumus. Dixit eis Iesus, si caeci essetis non haberitis peccatum, nunc vero dicitis quia videmus peccatum vestrum manet.